Bonswar, msye, madanm, e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon, kot SBC i met en platform kot i donn laparol bann diferan dimoun. E tanto, pour nou progranm, nou annan trwa envite. Sa se Raoul Payet. Bonswar, Raoul. Mersi, mersi pour envit mwan. Sledana Ernesta, bonswar. Bonswar. Ek Renoff Apou. Bonswar, Renoff. E donk, parey mon dir, nou annan trwa size tanto. E premye size i konsern bann restriktirasyon ki pe arive kot STC. E dezyenm, i lo lendistri lotel deliks ki prensipalman pe al dan lanmen bann envestiser sorti dan Golf. E trwazyenm, i lo sa lensidan ki'n arive kot airport, kot minis in ranvers en desizyon. Donk, pour konmanse, Board STC in anonse ki i pe ferm son bann pti laboutik ki annan lo Mahé, Praslin ek La Digue pour redwir kou loperasyon e fer desann pri lavi. Nou konpran sa desizyon, Raoul? Non, ou konnen, letan nou get sitiasyon STC, STC i annan polemik ki'n konmanse depi avan eleksyon. Mon krwar group ki'n advocate toultan kan annan problenm avek STC, se ti lopozisyon. E nou'n war menm dan letan eleksyon, kot serten prononsman ki'n ganny fer, par egzanp, letan lapres ti pe demann Prezidan, ki ti lider lopozisyon sa letan, akoz i le ferm STC, ou get li, ou a krwar ti en boug egare, sa presyon ki ti anba la, akoz ferm STC pa en soz popiler, pa en desizyon popiler. E la ozordi, kot nou ete, ki nou'n war? Pour mwan, letan mon pe get STC la, sitiasyon ki i ete la, i parey ou'n pran konpannyen Pepsi, ou'n donn Coca-Cola pran sarz. Akoz sa menm sa bann dimoun, zot, ki ti annan problenm ek STC, ek legzistans STC, ek retail STC, ozordi zot ki pran desizyon ki pou arive avek retail STC. E pour mwan sa i sad. Ou konnen, nou bezwen realize bann rezon ki pour mwan ki zot in donnen akoz zot bezwen ferm retail STC pa fer sans. Akoz si i annan bann dimoun ki pe fer biznes, vre STC i annan problenm. Me pe fer biznes retail, zot pe lwe landrwa, zot pe fer profi, ou pa kapab vin donn mwan en leskiz pour dir STC ki sipoze pa fer profi, i pe fer biznes, i annan problenm, i pa kapab fer. So, bann rezon pour mwan, i pa fer sans. Dakor. So, ou konnen, parey mon dir, i annan problenm, nou bezwen reget sa, ou konnen. Ok. Akoz, ou konnen, pour mwan, mon a dir en zafer. Si tou dimoun Sesel ti ganny par lao 25 000 roupi, mon ti pou dir ferm retail STC. Akoz pour napa en rezon akoz nou bezwen STC. Tou dimoun i kapab al dan laboutik kot pe fer profi e aste. Me ozordi larealite Sesel se bokou dimoun i dan sitiasyon vilnerab, i bann dimoun ordiner ki pe ganny 12, 10 000 roupi, e zot bezwen al en landrwa ki kapab ed zot from that free market, akoz free market li, ou konnen, pa kapab kontrol free market. E ou konnen sa desizyon STC la, se zot pe esey kontrol free market, pa kapab kontrol free market. Dakor. Ou konnen free market, li pou met son profi. E nou bezwen en landrwa kot bann dimoun ki kapab, ou konnen, parey STC, kot li son lobzektif, se pa pour fer profi, me plito pour donn konsomater en prodwi, ou konnen, ki kapab a zis pri. Sledana? Sa desizyon pour ferm bann pti laboutik parey sa enn Noslen, parey La Digue, i en desizyon en pe bizar pour mwan. Bon, i ti pou pli fer sans zot ferm hypermarket, rearanz li, akoz ler ou pe get kot hypermarket anler, i annan en gran lespas, zot pe servi en ta aircon pour nanryen. Basically, nou ki pe peye inefikasite, right? So, plito ou ti ferm hypermarket, ou ti rearanz sa batiman ki ou kapab servi sa top floor, pa konnen si ou ti a lwe, STC ti a fer en larzan. Ou konpran? Apre sa bann lezot landrwa. I mean, kot STC i ete la, lo stand, ti deza annan en laboutik oparavan, ti fer ase byen. Zot servis i bon. E, I mean, en kote I feel the loss ki STC pe al fermen lo stand, parski usually ti annan bann bon kalite delwil, mon ti kontan servi laba, pistas, nuts, ti annan de healthy products ki ou pa pe gannyen lezot landrwa. Apre osi, ok, nou dan en free economy, napa problenm. Sesel, 80 000 nou. Eski nou kapab kontinyelman afford sa sitiasyon? I mean, sa bann prodwi ki nou pe peye, a sa pri ki nou pe peye, is it worth it? Parski Sesel, pandan sa 43 an, kontinyelman la, si nou pa pran nou en desizyon, nou pou kontinyelman ganny abize. Ou konpran? En dimoun pou ale pou al aste strawberry 50 sou dolar, i pou vin vann ou 100 roupi, 200 roupi. Ouswa i pou ale pou al aste en Twisties 3 roupi, pou vin vann ou 27 roupi. Ou konpran? So, si nou konman en pep, nou pa fer en fason asosye avek kanmarad, E nou dir kwa ki annan dan nou market, akoz dan tou free economy, ou bezwen annan players ki pou dir kwa ki annan dan market. E nou kontinyen, nou krwar pour dir target STC pe al rezourd sa problenm, nou pa rezourd the bigger problem, nou pou toultan dan problenm. E Renoff, eski STC, parey Sylviana pe dir, i pe zwe en rol pour protez bann konsonmater isi Sesel? Well, annou get depi komansman. Ti annan Serco, SMB, ti vin STC. Son kreasyon ti ganny fer aktyelman pour anmenn komodite de baz a en pri afordab pour lepep, si mon pa tronpe. E la, ozordi, nou war nou dan en sitiasyon kot STC li menm li, i bezwen aste keksoz ek bann diferan outlet, ek bann diferan wholesaler, retail pour li met la pour met son pti profi. Me lo kote fermetir li menm li, lo bann diferan rezyon ki mon war i very sad, e mon'n koz avek enn de travayer, se ki zot dir mwan, premye, kot zot pou ale. Zot safety dan travay, se enn, kot hypermarket deza kantin i resere, zot napa sa social distancing, i pou met plis stress lo bann travayer pour lakapasite kliyantel ki pou ogmante. E deza, i pou napa sa lanvironnman safety dan zot prop travay. E mwan, de rezon, pandan tou sa legzistans ki la, pour ki rezon i pa'n kapab aste en later, swa keksoz, fer son prop laboutik, ki bezwen pey rent a toultan? Bon, mon war li en pe bizar lo sa, me osi pa bliye, nou annan bann, pa, konman msye in dir, napa tou dimoun kapab afford 25 000 roupi par mwa. Wi, wi. I annan bann dimoun ki bezwen asiz se li dan son pti distrik, i pa kapab pey en taksi pour fer komisyon lemwa, pour mont Grand Anse, ouswa pour mont Port Glaud, bann diferan distrik ki pe ganny fermen. Me sa pti STC ki ti la, i ti ed li tou le mwa. Me selman, i annan lezot laboutik dan distrik, i napa zis STC. Wi. Me ou a krwar konmsi STC i en keksoz ki kot nou leker, i annan en latasman Kreol Seselwa ek sa laboutik. Ou konpran sa latasman? Non, me non, i pa sa, akoz Seselwa i konpran byen akoz STC la. Akoz STC li, se en desizyon politik li. You see, en desizyon politik ki ti'n ganny la mete pour en manda, pour en purpose, e si ou gete la menm. Ou konnen, menm zot in vin la, zot in fer tou sa bann zafer, zot pa'n eksplike. Akoz, ou konnen, i pa en konstitisyon, konstitisyon STC. Ou pa kapab vini sanz fason ki STC fonksyonnen san son manda. You see what I mean? E pour mwan, sa i worse, ou konnen, keksoz pli terib pour mwan ki sa gouvernman ki la i kapab fer. Akoz zot ti'n byen konmanse. Si ou get zot premye bann move ki gouvernman LDS ti fer, ki nou gouvernman ki la ti fer, i ti pran hypermarket, i ti donn STC. STC nepli pey rent. So, ti annan bann move vreman, e nou ti kapab fer sa pour lezot outlet osi, en. Par egzanp, la kot STC Depot, nou ti kapab negosye avek sa propriyeter, whatever, donn li en fer, e sa ti kapab ganny peye menm par STC li menm lo installment. Met serten profi, se en kantite keksoz pozitif ki ti kapab ganny fer pour konmsi pour rearanz STC. Me zot in fer keksoz pli terib. Akoz mon pe dir ou? Ou konnen STC, se pour nou sa, pour nou Seselwa. Ou pa kapab pran nou konpannyen ki nou larzan, fer vin marsandiz, prezan pran sa marsandiz, donn marsan pour zot vann, pour zot fer profi lo la. This is crazy. I totalman crazy, ou pa kapab fer keksoz koumsa. Ou STC, i vre STC annan serten problenm kot i konsern sa manda. OK? E sa ti ganny fer, nou ti war ki sa arive ek L'Union Estate. L'Union Estate ti en katastrof. OK? E lotorite ti enterveni, e i vin en success story. E mwan, letan mon get STC son eleman, son lobzektif. Akoz, annou pa bliye, e mon repete ankor sa. STC son lobzektif, se pa pour fer profi. Si nou gete ozordi, se bann marsan pe fer vin marsandiz, pe met profi, zot pe pey rent, fer tou bann zafer. E zot still vin milyonner. Ki mannyer STC li, i pa kapab restriktir li, OK, rearanz li, fer sa fonksyon, e san ki i fer profi, akoz son lobzektif pa fer profi. I sipoze, si ou get an teori, an prensip, i sipoze fer sa successfully. Wi. Eski lasosyasyon retail, ou krwar zot pou kapab zwe sa rol? Akoz nou war zot bokou enplike dan sa bann demars osi. Eski ou kapab zwe sa rol pour zisteman anmenn sa rediksyon dan kou lavi? Be sa bann dimoun pa enterese anmenn okenn rediksyon dan kou lavi pour personn, zot. Sa en keksoz ki nou bezwen ganny konpran. I mean, OK, zot pou dir ou rent, zot pou dir ou koumsa, GOP. Ki GOP ki zot bezwen la? OK, i annan zot, zot mete, zot dir koumsa pou pran, zot pe rod shop manager. Zot pa le pran Seselwa, zot. OK? Zot pa enterese pran Seselwa. Konbyen zot ki'n anploy Seselwa right now? Okay? I mean, the owner stays the same. The worker does not stay the same. Akoz Seselwa pou vin dir ou koumsa, i pou travay 8 er, 4 er, apre i pe al se li. Ou le boug ki pou fer ou laboutik 11 er, pou lev ladan 7 er bomaten ou. Se sa ki ou le pou pey li 6000 roupi. Be avek en Seselwa, i pa pou mars koumsa, ou bezwen pey trwa lapey. Keksoz zot fer vini, konbyen zot aste? Zot aste bolpen 10 sou, 25 sou, konbyen zot vann? 8 roupi? 10 roupi, 15 roupi? Ok, mon dakor, freight and everything else, mon dakor, tax. Zis get sa bann papye ki bann la i fim staff ladan. Konbyen i vann sa? 10 sou? Konbyen larzan zot fer lo enn? 10 roupi? Nou pa'n zanmen gete sa bann zafer, nou pa'n zanmen fatig nou. Me ozordi nou pe realize pour dir sa bann dimoun pa enterese avek nou, enterese fer profi e pran sa larzan, anvoy dan Lenn. Ou konnen en pti keksoz mon ti anvi met devan ou, se ki ler ou ganny tou sa bann laboutik retail, dan en pti lenvestigasyon nou ti fer, ler nou ti pe travay pour get bann desarz salte, ensidswit. In come up, i annan zis senk ownership dan tou sa bann retail ki nou war. Definitivman. And it's an empire ki zot in conquer zot menm, zot in met la, e zot met tou zot lanpir an deor. E krwar mwan, kanmenm ou en wholesaler, ou en Seselwa ki wholesaler pour sey ouver lakonpannyi pour anvoy ou bann goods dan en lotel pour vann, i pa pou zanmen vann. Akoz zot, they've conquered their own market, zot fer zot market zot menm retailer. E i en circle among. E nou bezwen realize osi, nou realize pour dir avan, sa bann dimoun ti ansarz, Seselwa ki ti annan pli gro laboutik Sesel. Ok, nou pran bann desizyon politik ki aprezan pe kout nou konman en pep. E sel fason pour nou get out of that situation, se pour nou konman en pep prezan fer en desizyon e get the wisdom pour pa fer politik avek sa bann desizyon. Ou konpran? Akoz si nou kontinyelman, tou pti keksoz nou vin fer politik avek, nou kree sa polarizasyon. Pour napa okenn linite. Ou konpran? Ou pa kapab dir, pour dir, ou pa tou lazournen zot vini, nou le linite nasyonal, linite nasyonal, linite nasyonal. Me si ou annan ou de lipye, enn i dir annou al an aryer, enn i dir annou al an avan. Ki ler ou pou ariv devan? I pa pou arive. Nou bezwen pran nou en desizyon. E en kote ki fatig mwan en pe avek sa bann politisyen ozordi la, zot ankor kont, kont, kont. Kont kwa? E la ou bezwen fer keksoz pour nou al an avan, kont kwa? Ou konpran? Nou dan en sitiyasyon, nou dan en kantite problenm, nou pou kakay antre nou. Annou bouz an avan. Ou konpran? 43 an nou ladan, nou pou kontinyen, nou pou konplent ankor, nou pou al ankor 43 an ladan. Wi. Racine, en kestyon ki enteresan, en. Letan ou get lo sa panel ki pe reform STC, eski ou ti war reprezantan konsonmater? Mon pa war lo... Ti napa. So, lo sa board napa, mon krwar pa. Konsonmater. You see what I mean? So, sa li menm li, i montre ou. Prezan, sa bann dimoun. Se bann dimoun, se en asosyasyon ki'n fail over the years. You see, dimoun ti pe kriy leokri la, nou tou nou'n tande, la, menm pri marsandiz, menm letan COVID in vini, zot in, oh, kot nou ti war lasosyasyon, so, boutikye, whatever. E la, ozordi, sanmenm sa bann boug i vini, board STC, zot al asosye avek sanmenm sa group dimoun ki'n fail Seselwa, tou sa bann letan. E prezan bann dimoun i vin dir ou, trust nou. Ozordi, trust nou. Mwan, ou konnen, i annan en kestyon ki nou ti pe tande avan eleksyon, ki letan gouvernman i vin, pa'n tande, se kartel. Ozordi, la, pa tann nonm ditou kartel. E ou konnen, kartel ankor egziste, li. E kartel ki kontrole retail Sesel. Mon donn en legzanp kler. Ti annan en letan, dan retail la, kot bann laboutik pa ti pe pran okenn delo pour bann lezot konpannyen. Ti pe pran delo zis en konpannyen. Ou konnen akoz? Akoz i annan serten keksoz ki pe arive. Ou konnen, mwan, si mon kartel ozordi, mon kapab fer bann laboutik pa pran komisyon lezot dimoun. Akoz mon vini, mon donn ou komisyon, mon dir ou sa. Mon donn ou en stok la, se pa konbyen mil roupi, vann, e ler ou fini vann, ou a pey mwan. E eski STC pou fer sa avek bann marsan? Oubyen STC, ou pou bezwen pey letan pour komisyon? So, mwan, mon pe se marsan, pran komisyon STC, mon dir ki sa, dezorme, mon pa pou donn ou ankor okenn komisyon, ou pou bezwen pey mwan upfront. Ok, si ou kontinyen pran komisyon STC. Get sa, konman en pep, nou bezwen konmans aprann pran responsabilite. E ler politisyen i monte, i vin dir responsabilite. Mon pa pe koz ou zis responsabilite, pey mon bil lafen di mwan, sonny mon piti, fer sa, fer sa. Non, Raoul, nou bezwen konmans pran responsabilite. Ler nou war keksoz i abnormal, nou dir i abnormal, nou pa dakor. Parski pouvwar i dan nou lanmen. Ou konpran? Me ki mannyer nou kapab dir pouvwar i dan nou lanmen si nou asize nou konplent, nou pa fer nanryen? E se sa ki pli fatig mwan avek Seselwa mwan. La ler nou pli kapab fer keksoz, se la ki nou deside pli pa fer nanryen. I vin pli fanatik. Ou konpran? Nou pa oule sa bann dimoun i la, annou gard sa presyon, nou pa oule, pa donn zot okenn GOP. Ou trouve zour Seselwa i antre, i konmans travay avek zot, i konpran zot la, zot fini. Me Seselwa pa oule met sa presyon, lebra i tonbe, lebra i tonbe. Pa, lebra pa tonbe, la pa ler pour lebra tonbe la. La en ler pour fer, pour annan the spine pour nou carry on the transformation ki devan nou. E i pa en transformasyon senpleman politik, li en transformasyon lasosyete. Sosyete, vwala, yeah. Wi. Bon, mon kestyon ki mon le demann Renoff, se eski sa bann gran teori ki nou annan lo liberalizasyon ekonomik, lo liber isi, finalman pour en pti pei Sesel, i pa marse e i kree bann kartel? Eski parey Raoul in dir, eski ou santi sa? Wi, i la, i pe egziste. I la, i pe egziste. De ki fason i pe egziste? Akoz ler mon ti pe fer mon search lo la, nou war zis senk owner ki annan diferan laboutik dan tou distrik. E ou war annan sa bann kalite dimoun, konman dir, i annan zot delo, fer vini zot dile, zot fer vini isi, tou zot komodite, sakenn i fer vini pour li. E si ou ki en dimoun ki an deor sa circle, ou pa pe vini, ou pa pou zanmen meet zot criteria. Very sorry. Me nou problenm nou Seselwa se enn nou osi. Nou pa zanmen ini nou ler i annan problenm. Nou parey sopin kola, ler nou debouse, fer tapaz, gas i fini, i ale. Nou konplent pri lavi monte, monte, isi, laba. The next day, ki nou fer? Nou reste trankil. Non, me Racine, mon konnen, this is the way forward. Ou konnen, ou pa kapab tourn an aryer dan lemonn. Ou bezwen toultan al an avan. E se sa ki mon dir taler pour dir, pour fer STC, se en desizyon politik. Ou pa kapab kontrol free market. Ou bezwen deside ki ou anvi. Si nou met free market, nou tou nou deside this is the way forward, nou pa kapab tourn an aryer, nou met free market. Prezan, gouvernman li, i bezwen konnen, li ki la pour protez konsomater, i bezwen konnen ki mannyer operate free market, par egzanp. Ti annan en outcry pour dir annou met en tag lo kantite profi ki en dimoun i annan drwa fer letan i fer retail. Savedir en poursantaz. Ou pa ganny drwa poursantaz. This is one idea. En lot lide, se sa ki mon dir taler pour dir sa ti en desizyon politik. En lot lide se ki ti vin avek, annou met STC la, OK, konman gouvernman, nou a donn li laboutik, e anefe, zot pa ti devret fermen bann laboutik STC. Zot devret ouver bann plis pour counterbalance sa, ou konnen? Akoz ou pa kapab al kontrol free market. Nou anvi free market, ou konnen nou problenm se kwa? Sesel. Isi? Napa free market Sesel. Mon pa konnen akoz zot krwar i annan free market Sesel, mwan. Teorikman i annan free market Sesel. OK, on the ground, napa okenn free market Sesel. Si ti any country ki annan free market, mon anvi fer en restoran, en pop-up restaurant, mon kapab fer. Ou kapab fer sa Sesel? Eski ou kapab fer sa Sesel? Any country ki mon anvi, ou kapab? Ou kapab ale osi ouver. Dir mon prosedir? Mon krwar i annan son prosedir. Mon krwar i annan son prosedir. Mon'n deza al rod sa bann prosedir. Ou konnen ki arive, ou bezwen al kot DA. Non, me sa i gouvernman. Be la ou la, so, i pou dir ou, i pou dir ou lib, be letan ou ale, ou pe al demande. OK, ou pe al fer prosedir. You are stopped. Petet la, i annan en sanzman, zot pe rod fason refer. OK, ou pe al rod ou en license. Lontan, al SCC ou al rod en license. Konbyen letan pour li ganny en license? Si ou pa Parti Lepep, ou ti pou ganny en license? I pa demann ou byen. Danny Faure ki'n larg sa bann zafer. James Michel, ou ti pou ganny en license? Albert René, ou ti pou ganny en license? I ti pou fer fason, ou ti pou pran ou avyon, ou ti pou sorti, ou ti pou ale. E nou bezwen onnet, rekonnet pour dir Sesel in ariv en brain drain. Konbyen manrmay ki'n al liniversite ki mon laz? Konbyen zot ki Sesel? Tousala in ale. En bon pe in ale akoz napa la, ki lavenir zot annan Sesel? Ler ou koz lo lavenir, mon a profite, mon a demann ou, ki mannyer ou war lavenir STC? Lavenir Supermarket, hypermarket, sa i annan vil, i pou kontinyen ou dan en pe letan, i ale dan sekter prive? Lavenir retail, Racine, lavenir retail STC i doom. Ou konnen ki arive, se ki nou pe antre dan en sitiasyon kot ler ti annan problenm pirat, ti annan shipment ti monte, kou ti monte. Pirat in mor, kou i still monte, shipment. Still anmenm. Prezan nou komodite pe kit Yemen, pe kit dan diferan kwen lemonn pour vin Sesel. I pa pe vin Sesel direkteman li. I bezwen pas par Moris, Sid Afrik, apre retourn Sesel. So nou Seselwa, nou pe bear the cost for the refrigerator pour sa lavyann pe asize 2, 3 mwan isi laba. Which, premyerman, i pa healthy pour nou kontinyen konsonmen. Ki son lavenir? Ki son lavenir sa? Non, non, i doum. Akoz ki arive, ou konnen, annou get desizyon politik. Ki Wavel ti prononse avan eleksyon? I ti dir, i pa ti dir bann retail, i ti dir STC Hyper fodre fermen. Akoz i pa'n kapab ferm STC Hyper? Akoz i en desizyon ki pa popiler. Me la, So, i pe konmans demoli bann, akoz Hyper pou vin son tour li. I pe konmans demoli bann dan bann distrik, akoz i konnen la, si i al ferm Hyper, i pa pou kapab tenir sa pozisyon. You see what I mean? E nou ti war li, letan i ti anba pozisyon koman i ti ete. So, i pou konmans dan bann distrik avan. Konnen target, letan nou pe get byen. Annou ouver nou lizye byen. Target, nou get byen, se de soz STC Retail. E you cannot have got the best people to do the job, ki se bann dimoun ki zot retail ti en problenm pour zot. STC Retail i en problenm pour zot. Se met zot la, demolition crew, e zot demoli sa, e zot Malgre ou annan en pwen, nou bezwen realize osi pour dir konman en pep, nou annan en problenm. OK? Danny Faure pa ti al Lafrik, nou pou trade oli. Egzakteman, se sa ki mon pe dir. OK, en letan Eden Island pa ti vann en kare bout poul 15 roupi, oli, e kelken pase i dir ou koumsa i tro bon marse pour Seselwa. OK, konbyen fwa nou'n arive a bann sitiasyon kot keksoz i vini meyer marse li. Ou, i vini li 2, 3 mwan, apre oli. Ou konnen, nou annan en pei ki East Africa ki lanmenm la o bor nou. East Africa i lanmenm la o bor nou. Konbyen legim ki pe sorti Uganda, Tanzania, Kenya, ki nou kapab fer vini, dan plas fer vini Cyprus, ouswa pa pli o? Brezil. Pei an Kenya Airways ki vini ki anmennen. Brezil, yeah. Pa zis sa. Me akoz, pour ki rezon Sesel li menm li pa kapab annan en cargo ship ki al rode ki anmennen? Akoz bokou sa bann dimoun ki la, zot pa le trade ek Afriken. Wi. OK, be aprezan, dimoun dan retail pa le trade ek Afriken, OK, aprezan nou a pas lo nou dezyenm size tanto, se, be pandan sa bann dernyen lannen, nou'n war ki laplipar bann gran lotel de luxe in ganny aste par bann envestiser sorti dan rezyon Golf. Ki laplikasyon sa i kapab annan pour pei, Svetlana? Mon'n mazin en bon pe letan lo la. Ou konnen, nou pou toultan dan problenm ek Malbar, ek Angle, ek Franse, ek Arab, akoz nou annan en gro problenm. Ou'n war sa fim kot ti annan en fiy, son manman i dir li i malad, in kit li dan lakaz pour apepre 16 an. Prezan sak fwa i al deor, i tonm malad en kou li. Son manman i dir li, "Wa, ou malad ya." Aler la li, son manman in koz manti ek li, in kit li lakaz. Prezan son sistenm iminiter i fay, i nowhere, mannyer the outside world i ete, konmdir son manman avek son ners. E finalman, ler i ale, i viv dan lemonn, i realize i napa maladi li, i OK, i for, i anform. I zis son manman in koz lalang avek li. Me nou osi parey. I mean, nou osi parey. Prezan, envestiser ki vini. Gouvernman ki konnen si envestiser Angle ti vini, si Larisi ti vini, lekel ki ti vini. Nou pa konnen nou. Zis nou konnen pour dir Arab. Apre gouvernman i swadizan pran le meyer deal pour li. Me selman, ki mon pe dir, Racine, kan ki Seselwa ti ganny loportinite pour li ansarz tourizm, kan? Kan ki Seselwa osi pou deside form partnership, pou dir, OK, annou fer en lotel, nou met nou larzan ansanm, nou a fer en lotel pour nou. Kan ki STB pou dir, nou a kree en team, nou a get bann, nou a kapab sertifye pou dir, sa landrwa vre i kwi manze Kreol. Pa'n zanmen arive, a. Ou rod en Malbar dan ler, nou fer li bouyi en pe zafer, apre met poul fri ladan, be sa kari lokal sa. Kan ki zot pou dir, Seselwa i annan drwa pas en letan ek touris, anmenn zot se zot, get zot lavi mannyer. Kan in deza arive, ki nou'n deza ansarz sa parti nou lekonomi. Pa'n zanmen arive. So, toultan nou pou blanm, nou pou war Arab problenm, nou pou war Larisi problenm, nou pou war tou lezot nasyon problenm, akoz nou menm, nou nowhere. E nou pa'n konmans fer nanryen pour nou lekor. Nou pa'n ganny sa loportinite. Renoff, eski nou bezwen gete lekel ki envesti dan pei oubyen sa ki annan larzan envesti? OK. I enportan nou gete lekel ki envesti dan nou pei e ki lakoz i pe envesti e pour ki rezon i pe vini. I annan dimoun ki vin envesti dan dan en fason negativ pour zot prop benefis. Going back avek sa topik ki nou lo la, konsernan the Gulf people ki pe aste bann major lotel, se ki premyerman, tou lotel ti pe fer fayit, en gran fayit zot ti pe fer, ok? E laplipar sa bann lotel i annan plis ki 10 an, i pe vin en ruin. So, Banyan Tree, lot lotel i bezwen back off. E mind you, sa bann dimoun i annan en keksoz ki nou dir, they've got what is called the black gold, se delwil. Savedir pour zot, kanmenm lo laliny aeryen, whatever, zot annan fasilite pour aste keksoz, spesyalman zot profite ler keksoz i ba, zot aste, i envestiser. Me nou, konmdir sed la, konman nou pei, nou bezwen find out en keksoz. Sa bann envestiser in vin isi, zot envestir la Sesel. Fair enough. Me kwa sa ki Sesel pou ganny an retour? Apard ki zis lanplwa. Nou pou tous lanplwa en pe dan 2 minit. Apard ki zis lanplwa, ki reveni i retourn Sesel ler sa kliyan in fini pey tou son keksoz abroad, e ki gouvernman i regannyen out of it? Se sa ki nou devret gannyen. Konpran? Nou bezwen ganny en reveni back ki pou apel pour Sesel, pa tou sa i reste deor. Akoz nou pe servi nou lanvironnman, nou labote ki nou trezor, ki en tre gran trezor kot nou ete, nou peacefulness ant nou Seselwa. E lanplwa, pour zis pour konsernan lo lanplwa osi pour bann envestiser, mwan mon krwar in ler pour tou lekol tourism train en pe bann dimoun dan bann high position, pa zis waitress, chambermaid, sekirite, so forth. Me ou bezwen montre zot finans, ou bezwen pous zot en pe dan bann teori. Akoz sa bann envestiser i dir mwan, wi, i pou kou nou, nou kou nou menm nou, si nou war Seselwa ki kapab vin dan sa field. Konpran mwan? Non, me sa ki zot dir ou, me an pratik, ou konnen, mwan mon pou dir en keksoz, e mon pou dir en mo, atansyon. Fer byen atansyon. Ok, akoz mon pe dir sa, ou konnen? Partou dan tou landrwa, dan tou sekter biznes, konnen, kot i annan en monopoli, i annan en danze. Konnen? Letan sa bann dimoun zot, zot in vini mazorite zot, zot ki pe kontrol tou nou bann gran lotel Sesel, zot ki pe kontrol nou lekonomi. Akoz, konnen, touris pou reste toultan pilye nou lekonomi. I annan kantite dimoun ki COVID in vini, zot in per COVID. E mwan, mon konvenki, mon konnen pour dir apre COVID, e la menm i konmans montre siny, en. La nou annan zis de, nou annan bokou bann Izraelyen, nou annan bokou bann Larisi ki pe vini. Nou market Eropeen pa ankor ouver, en. Nou still, i annan bann lotel ki plen, ki pe fer tre byen, nou still doing good. So, lendikasyon i montre pour dir apre COVID, we can even become better. Me nou bezwen fer atansyon, e bann group dimoun, zot menm, zot, parey nou konnen, nou annan kartel dan retail la. Atansyon, nou ganny kartel dan lotel, en. Konpran? Nou bezwen fer atansyon sa, ou konpran? E gouvernman, li, i son rol pour get sa byen, pour, konnen, nou bezwen rethink the whole tourism. Mon a dir ou en keksoz, mon a fer en keksoz. Ou konnen, si bann dimoun, zot ti war sa lenstan letan, an direk State House, kot gouvernman ti pe zistifye akoz zot bezwen kontinyen donn permisyon, zot pou donn permisyon pour sa lotel L'Anse à Mouche. E ki VP ti dir, letan li ti pran laparol? I ti dir, mon krwar, e zanmen mon pou oubliy sa, i dir, mon krwar ki sa lotel, zot pou bezwen anploy serten kantite travayer Seselwa. I mean, mon ti soke letan mon ti tann li dir sa. Akoz mwan sa ti en sok, nou donn en lotel pour vin fer Sesel, apre mon krwar sa lotel pou bezwen anploy serten kantite travayer Seselwa. Me nou get it all wrong, nou bezwen rekomanse. Akoz si nou fer kree lotel Sesel, e lotel Sesel, mon pa konnen, mon pa'n zanmen tande kan pour dir gouvernman in sanz son polisi lo la, en. Lotel, biznes, i ganny kree Sesel pour premyerman donn lanplwa Seselwa. I ti devret dir the reverse. Mon krwar ki nou pou bezwen anploy serten kantite travayer etranze. Dakor. Me pa the reverse. E i montre nou, it shows what is wrong with our industry, nou lendistri malad. Wi. E i malad akoz nou gouvernman, kekfwa i malad li osi. Dakor. Konnen? I pa pe diriz li byen, i pa pe regulate li byen. Svetlana, nou lendistri ton, ler nou gete ki mannyer in arive ozordi, 30 an pase, ti annan keksoz pozitif, si nou ti pe al de lavan. Eski pa pou ariv parey, petet, dan sa menm perspektiv avek nou lendistri touris, kot dan 30 an nou pe dir, oh, ki'n arive? Sa, se sa le pwen ki mon pe esey fer resorti, ok? Be it immigration, be it tourism, be it employment, be it healthcare, be it nou relasyon enternasyonal, nou pou toultan annan problenm, toultan nou pa kler lo sa ki nou ete konman en nasyon, lo sa ki nou anvi war dan nou pei. I mean, sorti Sesel ale al fer en pti krim Dubai, ou pou tourn byen normal, mon krwar pa, en. Me selman, Seselwa, nou pa kler, nou les pase en kantite keksoz ki esap nou, apre nou dir, nou a gete pli tar. Apre nou konplent. Konman ou bezwen annan foresight, ou bezwen, parski sa bann dimoun la ki annan son larzan pour li fer sa lenvestisman, and so on and so forth. Pa krwar i pa asize pour li gete, pour dir, eski i annan en market, eski i vyab, eski i fer sans, eski sa pou anmenn mwan devan, eski i pou ed mwan avek lanpir ki mwan mon pe kree. OK? Nou osi la, nou zwenn avek zot, nou osi nou demann nou lekor sa bann kestyon. Me selman finalman, ler ou pe gete, nou pa pe pran kont pour dir ki direksyon nou pe ale. Toultan mon demande, be ki direksyon nou pe ale? Pour ou konnen ki direksyon ou pe ale, ou bezwen konnen ki ou anvi. Eski nou konnen ki nou anvi? Wi, mon pou zis tous en pti pwen, en. Mon pou tous en pti pwen en pe sansib. Parey lendistri lapes ton, se lendistri ki'n ganny formen par gouvernman. Me sa bann dimoun sorti Middle East ki'n aste sa bann lotel, zot pa'n aste sa lotel avek gouvernman. Zot in aste avek dimoun prive. Se sa ki fodre nou bear in mind. Zot in aste sa avek dimoun prive. E gouvernman napa nanryen pour li fer avek the sales ek sa bann lotel. Konman gouvernman i bezwen sanksyonn. Ou pa kapab sanksyonn mon keksoz prive. Non, non, non. Mon later pour mwan, ou anvi aste mon keksoz. Pa aksepte, an term monopoli, pour pa les tonm dan en lanmen, dan en group dimoun. Gouvernman i annan sa drwa pour fer. Ou annan, swa pa fer sa monopoli. Fair enough. Me lekel ki ti annan monopoli retail la lontan? Vreman? Annou pa bliye, envestiser ki'n fer isi. Konbyen keksoz zot in fer pour Sesel? OK, nou pa kapab zis ferm nou laport. Si nou get tre byen, sa bann dimoun dan Golf ki'n fer bann lakaz Perseverance. Zot menm zot ki'n depans plis ki 50 milyon dolar pour fer sa semen Sesel ki'n ganny disparet, nou pa'n zanmen war. So, i annan en ta keksoz ki bann dimoun in fer. Annou pa zis get negativite, annou get pozitivite, and let us be realistic about things. Non, non, non. Konnen, napa personn ki, ou konnen, larzan i larzan li. Lo larzan, i napa Arab, napa Sinwa, napa nanryen. Mwan, si mon dan gouvernman, larzan i larzan. Ki mon pe dir, annou fer atansyon monopoli. OK? Akoz ki arive? Ou konnen pa sa dimoun ki vini, 20 dimoun aste lotel, ganny problenm. Letan zot konmans fer bann zafer ki vin en problenm. You see? So gouvernman, li son rol, se sa mon dir gouvernman la, i pa sa bann dimoun. OK, sa bann dimoun, pli zot vini, pli zot larzan, i bon pour nou. E nou devret welcome sa. Me gouvernman, li, konman the regulator, li ki bezwen regulate, li ki bezwen met bann kondisyon. Apre, mon a dir keksoz. Apre, mon a dir keksoz, mon a dir keksoz. Ou konnen, nou pa kapab annan 10 lotel menm zafer Sesel. Mon a dir en zafer, ou konnen, en touris i kapab vin Sesel, vin dan son lotel, sorti dan son lotel, al lo lans, enjoy, tourn ankor dan lotel, pran son, i zis parey, napa diferans, i zis parey, en landrwa parey Hawaii, akoz Hawaii parey Sesel. Wi, se sa ki fodre nou be careful osi. E nou prodwi, nou bezwen konmans konnen, nou bezwen konmans gid, ou konnen, gouvernman, i pa la pour li rule li, i la pour li lead, leadership. I bezwen konmans gid sa bann kestyon, konmans challenge bann kestyon. Nou bezwen konmans vann en prodwi Seselwa, Sesel. Nou bezwen konmans ankouraz bann envestiser, letan zot vini, pour zot fer en prodwi Sesel, promouvwar kiltir Sesel. Club Med nouvel la. Raoul, la, la problenm. Yes, yes, mon fini. Club Med nouvel la. Ki lekel ki nou pe danse? OK, i dir, wi, annan dimoun in vini, i pe vin montre manze, i pe vin montre manze kwa? I pe vin montre manze Kreol. I pe vin montre, you see what I mean? So, at the end of the day, sa lotel, i pa fer okenn diferans, si ti Maldiv, si ti okenn landrwa. Sesel, ou wè, so, gouvernman, li son rol, se pour gid sa bann investment, ou konpran, pour gid sa bann investment ki, at the end of the day, la pei benefisye, nou vann nou pei. Me la, la problenm, nou, ou konnen ki arive, SMHA, Parti Lepep la, ti fer sa ki anvi. Parski kan Parti Lepep fer keksoz, nou tou nou war i mal. Nou reste trankil. Nou pa asosye, nou pa zwenn ansanm, nou pour nou dir, be la nou pa dakor. Annou negosye, nou pa realize pour dir gouvernman, i pa zis sa boug ki ou'n elekte. Mwan ek ou nou osi nou gouvernman. Ou konpran? Be nou bezwen aprann asosye, dir get en kou. Nou ti a voudre X, Y, Z. Eski ou war Seselwa fer sa ou non? I mont lo Facebook. My friend, be lo Facebook, ou pe lobby. Ou konpran? Facebook pou lobby pour ou? Non. Ou'n fini al vote ou. Mwan mon'n ale, mon'n al vote. Renoff in ale, in al vote. Be pandan sa 5 an, nou asize, nou zis konplent ki Wavel pe fer, ki lot pe fer, ki Danny ti fer. Non. Nou osi, nou bezwen pran en parti aktiv, ou konpran, dan devlopman sa pei, e kot gouvernman i mal, nou bezwen dir li i mal, e nou bezwen vin avek nou prop propozisyon. Gouvernman aksepte tan ou dir li mal. Me of course, i annan drwa pour li pa aksepte. Me ou challenge li ou. Ki mannyer pou sanze? Non, non. Ki mannyer pou sanze? Me i ou responsabilite pour challenge li. Esper 5 an, nou tir li. Ah, parski 5 an, ler problenm i vin pli pli. Me la, la problenm Seselwa. Nou pa fer koudeta ozordi, nou bezwen esper 5 an pour nou tir li. Me sa ki'n dir ou fer koudeta? La, la problenm Seselwa. Akoz si gouvernman li, i pa oule fer sa ki ou pe dir li fer, ki mannyer pou forse pour li fer? Li pa pou fer. Gouvernman pa ti le donn vye dimoun larzan an plis, pa donn 50 roupi. OK? Depi son lopozisyon sa letan, depi son Parti Lepep in desann, Seselwa ti oule zot larzan, ozordi pe ganny 5700 roupi, esper gouvernman. Si ou pe esper gouvernman, lanmor pou pran ou. Renoff, eski letan, akoz nou konn byen, nou tann byen, bokou later in ganny aste par bann dimoun sorti Golf. Eski aprezan, si zot kontrol nou lendistri tourizm, i annan ankor en enplikasyon ankor pli profon lo sa kote koumsa? OK, annou get pozitivite ek negativite. OK? Sa bann dimoun, zot aste sa pour en rezon, se pour zot vin la, pour zot osi annan en lenvestisman. OK? Tou dimoun i le fer profi. Apard ki STC, mon krwar. E finalman, ler ou get li, se ki zot annan sa kapasite. Me alafen di zour, alafen di zour, fodre nou met en keksoz drwat. Se ki nou bezwen annan, kot mwan mon'n asiz avek zot personnelman, mon'n asiz avek zot personnelman, mon'n demann zot, ki zot bi? Akoz mon pa oule vin parey Raffles demen, ouswa Banyan Tree dan lepase, ou antre, ou war en restoran Taylande, ou war en lakwizin ki napa nanryen pour fer ek Sesel. Napa okenn kiltir Seselwa ladan. Zot in asire, zot in dir wi pour annan. Akoz nou menm nou, ler nou vin Sesel, nou le viv konman Seselwa. E mon pou demanti ta keksoz kot dimoun in vini, Your Highness li menm li, in deza ganny anvoye BMW isi laba pour escort li. Ou konnen ki ti dir? I pa oule. I le mars konman en senp Seselwa, i ti pran H1, ti park lavil, ti asize dan son short, trankil. Ti get kot dimoun pe ale vini. Vreman. E se sa zot pe, isi zot santi zot at home and safe, zot safe isi, konpare dan lot pei. Akoz nou kalite dimoun, nou menm nou Seselwa, nou humble. Mon krwar nou sorti dan bon pye, dan bon kiltir ki nou devret fyer. E nou menm nou, nou devret kit sa kiltir dan nou e dan nou mindset. Vwala. OK, nou bouz aprezan lo nou trwazyenm size, e sa se sa lensidan ki'n arive lo airport, kot Minis Zafer Intern in anvers desizyon pour deport en travayer lotel Club Med. Eski Minis in donn en move limaz par lefet ki in ranvers sa desizyon son bann travayer? Raoul. Racine, tou dimoun pou bezwen, lalwa i siprenm. Tou dimoun pou bezwen swiv lalwa. E anba mon ladministrasyon, personn pa pou par lao lalwa. Ki'n arive avek sa? Me, konnen, mon pa pou fer zistis bann lotel, bann biznes, si mon pa koz fran lo la. Konnen, Sesel, mon pa blanm Club Med mwan. Kantite, ou konnen sa problenm la. I pe al en kantite letan sa. Gouvernman in perdi en kantite larzan akoz sa. Akoz sa problenm la. Kantite dimoun pe antre pour vin travay 4 zour pour vin konn, ki zot pa la GOP. Akoz GOP tro konplike. Pour 3 zour, pour al fer medical test, anvoy test disan, whatever, anvoy par DHL. I tro konplike. E bokou sa bann dimoun, mon konn byen sa. Annefe, mon partisipe ladan sa mwan osi. Mon louvraz ki mon'n fer dan lepase, OK? I tro konplike. So, bann dimoun, ou konnen bann dimoun, ou ganny zot parfwa, bann konsiltan. La pour la. Ou pa vin, sa bann dimoun, ou pa vin travay Sesel pour zot 2, 3, 4 mwan, zot, i annan ki vin zis 2, 3 zour, i annan ki vin 2, 3 semenn. E gouvernman ki pe ganny kantite larzan pour sa. Gouvernman ozordi, i annan bann dimoun ki pe rode al takse later, al takse lakaz dimoun. La kot nou bezwen al rod larzan la. E mon a dir ou en keksoz menm, sa i en form tourism, bokou bann dimoun ki vini la, ki fer bann consultancy. Zot well off sa bann dimoun, zot vini, zot fer zot louvraz 3, 4 zour, apre zot desann anvil, zot al rod en souvenir, zot al dan restoran, zot al manze, travay. So, gouvernman, ou konnen GOP, Racine, i parey en, ou konnen, i parey en gro tiyo la. E i ti pe koule avan, i ti pe fann dan car park, partou, dimoun ti vin sanz lanvlop, donn lanvlop GOP. Ozordi gouvernman in bous li. Nou annan lenpresyon ki tanzantan zot ouver en kou pour fer faver bann dimoun ki zot, konnen, ki zot anvi, apre zot referm ankor. En, se sa lenpresyon ki GOP, i annan gro problenm dan GOP, i annan ta problenm, e nou bezwen met lord dan GOP. Sak sekter i annan son problenm. Touris i annan son problenm GOP. Konstriksyon nou problenm GOP. I en gro travay ki bezwen ganny fer. E nou pa kapab blanm sa bann dimoun. Sa bann dimoun zot, e pou kontinyen sa. You see, sa in ariv at the right moment. Ozordi la, tou bann lezot lotel, tou bann lotel pa le ariv avek zot sa ki'n ariv avek Club Med. Ou konpran? E la, it's the right point pour nou met lord ladan, pour nou fer sa prosedir GOP vin senp. I annan problenm administratif. Wi, GOP vin senp, e pour nou konmans anmas larzan avek, akoz i annan kantite larzan ladan sa. Ou konnen, bann GOP, bann taks, en dimoun ki vin isi pe travay, ou bezwen fer li pey taks. Imazinen ou assess en dimoun, i vin fer louvraz 4 zour, en konsiltan, ki sa louvraz i vin fer 50 000 roupi. Tou dimoun ki travay Sesel bezwen pey taks, 50 000 dolar, par egzanp. Ou takse li lo la, ou konnen, se en kantite larzan pour anmase ladan. E gouvernman, annou sorti holiday. Holiday in fini, annou aret fer holiday, annou bouze, annou vin travay, annou fer bann keksoz. E se sa ki sanzman ki Seselwa in demande pour fer. Svetlana, lalwa se lalwa. Mon get sa sitiasyon de kote, mwan. Ou konnen, ler minis ti desann, ti larg sa enn premye. Seselwa ti ankoler. I pa'n larg ankor, non? Be si sak fwa nenport ki gouvernman i fer en keksoz, e ou montre li ou mekontantman, e pa vin devan pour li vin lead, pour li dir ou akoz in pran sa desizyon, ouswa pour li fer polisi, parey ou pe dir, vin fer nouvo polisi, then zis pa fer. E sa si gouvernman pou kontinyelman ganny presyon, OK? Pa zis lotel ki pou ganny sa problenm. Malbar osi pou konmans fer vini son fanmir la, pou konmans vin dir vin vakans, ou pou war pe travay dan laboutik, ou pou war pe tri zonyon. Pou arive. Eski zot pou annan oversight pour zot kontinyelman pase, gete e fine sa bann dimoun? Ou konpran? Akoz si zour Malbar i deside, i dir sa mon fiy sa i vin la, i vin vakans. Fer sir ou pase dan sa laboutik pour gete si pa pe tri zonyon, en. Ou konpran? Akoz ou pe kout en Seselwa en louvraz osi la. So, wi, i annan loportinite pour fer larzan, me selman, parey mon'n dir toultan, nou, Seselwa, nou pa gete ki nou anvi, e nou pa kler lo la la. Toultan nou pou annan sa bann problenm. Dakor. Renoff, eski lalwa se lalwa, oubyen nou kapab, akoz nou en pti pei, nou kapab. Lo komansman, en. Sa desizyon ki'n ganny pran, mwan personnelman, ki'n travay dan lalwa dan lepase, si ou mon siperyer, ou'n met mwan la pour vey en keksoz, apre ou menm ou vin kas sa lalwa, demen lezot pou fer kwa? I pou dir ou definitivman, annou pa care, akoz sef pou kontinyen kas lalwa, i pou fer. So nou pou lese pase nou osi. Konpran mwan? Me ki'n arive? Ler ou annan en artis ki sorti deor, i pe vin fer son entertainment Sesel, ki i merit fer? I annan en departman spesifik ki apel NISA, ou ale, ou anrezistre li, pour dir i pe vin pour tan zour, e ou peye en valer taks ki kwa i pe vin fer. Me i paret mwan Club Med i annan en problenm mal kominikasyon, li osi avek son HR ki sipoze find out kote sa biro konsernen devret ale, ke ler en artis i vin fer show, whatever, i ale, i pran en temporary pass ki vini, i vin fer. Me sa pa'n ganny kolabore. But still is not an, i pa en leskiz pour mwan. Club Med ou'n ouver, konbyen artis i annan Seselwa ki'n asize pandan letan COVID? Akoz ou pa donn sans sa bann dimoun? Mon pa pe dir an mal, me selman mon ti ekout sa interview apre zafer Club Med, kot sa msye i dir koumsa, "Ah, Club Med i pres avek nou leker, i en bon lenvestisman pour Sesel." Eski ou asire sa pa'n ganny kominike ou? Parske ou konnen, ler mon get, letan mon get, pa i ti vin en lot ankor? Letan mon get zot facial expressions, ler mon get zot demeanor, mon pa krwar mon pou dir zot pa ti konnen. Of course. OK, mwan mon krwar zot tou zot ti konnen, zot ti krwar pour dir i pou pase normal. Wi, me le problenm se kwa? Eski ou le dir mwan sa HR, sa dimoun dan sa administrasyon, sa lakonpanyi, i pa konnen ki i pe fer? Non, mon krwar nou bezwen konpran byen. I konnen ki i pe fer. Mon krwar nou bezwen konpran byen sa problenm. Parske zot ti pros avek gouvernman. Mon krwar nou bezwen konpran byen sa problenm ki'n arive, en, sa zafer sa msye ki'n ganny refuse entry. Sa i en lot sitiasyon konpletman. Sa mon pe dir, konnen, bann lotel, nou annan bann brand isi Sesel. OK, annan diferan brand, annan Hilton, annan tou sa bann, sirtou, annou pran lotel spesifikman. OK, annan zot konpran, annou pran lotel. Zot annan bann brand zot. OK? E bokou dan sa bann, parey dan bann lotel, dan bann departman ki ganny an sarz par zot head office. OK? I annan bann dimoun ki bezwen vini, vin fer bann travay, par egzanp. Ou konpran? Se sa ki mon pe dir. I annan, mon pa pe blanm lotel, mon pa pe blanm ni Club Med. OK? E sa pou kontinyen, i annan loportinite la pour nou, sa pou kontinyen. Apre sa bann dimoun, zot bezwen fer zot bann dimoun vini. Vin travay de trwa zour. Sa i en zafer. Problenm ek GOP nou bezwen aranze. Me i annan lot zafer ladan sa, ou konnen? Ou konnen Sesel, Fodre pa zanmen, e sa mon dir ou taler, mon ti en pe sa speech ki Wavel ti fer, sa zour son sermantasyon. Fodre pa zanmen dan nou pei. Akoz se sa sanzman ki Seselwa in demande. Ou konnen lekonomi ti fer byen li, avan COVID, OK? Menm la, in donn larzan, mwan mon dir, mon ti kritik li, mon dir i pe donn tro bokou, mon dir i pe fer kanpanny, i pe pran nou larzan fer kanpanny avek. You see, so, donk keksoz ti pe mars byen, lekonomi ti byen. Me si Seselwa in deside pour tir zot, met dan lot, ki rezon ti tir zot? Seselwa ti pe diriz zot akoz lentegrite, akoz koripsyon, akoz bann faver, akoz egzakteman sa ki nou pe arive la ozordi, ou konnen? So, i annan travay pour fer bann la. Nou sorti lo holiday, annou konmans fer bann travay dan Sesel. Fodre pa zanmen, OK, en dimoun. E sa, an lyen avek sa ki speech Wavel in fer, fodre pa zanmen en zofisye oubyen en minis i vin pli for, vin pli powerful ki sa lalwa ki li sipoze pe enplimante. Wi. E se sa ki'n arive kot airport. Nou minis, nou bann zofisye, i vin pli for ki sa lalwa ki sipoze pe enplimante. E sa i kree problenm. Mon a dir ou en lot zafer, Racing, avan nou kontinyen. Ou konnen dan zidisyer, sistenm zidisyer. Si sistenm zidisyer i for akoz i baze lo anmenn levidans. Ou konnen, me sistenm gouvernman. Sistenm gouvernman i baze, i for, li kapab fer li for sou lentegrite. Ou konnen, e se la kot lalwa in fini vin at stake, kot trust, ou konnen, in fini, sa sistenm gouvernman in fini. E se sa fodre pa dimoun i fer. Ou pa kapab pran en desizyon ki met en gouvernman, trust en gouvernman, lentegrite en gouvernman at stake. Selman, annou retourn byen, konpran byen. Ki desizyon pour premye, i pa ti konsern GOP, whatever it is, i ti konsern deklarasyon ki sa dimoun in fer. E sa deklarasyon ki i pa ti vre deklarasyon ki i ti pe vin fer. Definitivman. E se lo sa baz ki sa dimoun, i pa'n ganny, akoz ti napa GOP, ti napa isi laba. E eski lefet ki nou pa dir laverite, se sa ki vin sa gro problenm, Svetlana? Wi, parey mon pe dir ou taler, mon al osi demen pour fer vini son fiy, son zann, whatever, i pe vin vakans. Ou pour ale dan bal, pa konnen mwan. Pe donn en koudmen dan laboutik. Pe donn en koudmen dan laboutik. Wi. So, ou pe vin Sesel ou. E Club Med ou, parey zot in koze, Club Med i pros avek zot leker, vreman, i pe anmenn en lenvestisman pour Sesel. Ou pa dir mwan ou pa ti kapab lev ou telefonn, telefonn minis lanplwa, sitan zot pre. I konplike sa. Mon krwar pa i ti ava fer keksoz, ou travayer ti ava vini byen normal. Sa fos deklarasyon. Sa fos deklarasyon. Ki montre ou? I montre ou i keksoz dezonnet. Savedir, swa annan dimoun ki pe antre dezonnetman avek en fos deklarasyon. Sa i en keksoz ki mwan personnelman, vomye ou dir mwan fran, pour vin koz lalang ek mwan konman en zofisye, e definitivman mon pa pou aksepte. E keksoz osi nou pa pe... Akoz konman en zofisye dan lalwa lontan, mon'n deza aret en dimoun ki ti pe konsonm lalkol anba en volan. I dir mwan, wi, mon'n konsonmen, mon sorry, mon en pe deranze. Mon dir, eski ou'n aksepte pour dir ou'n konsonmen, ou pe al dan loto? Dir mwan, wi. Mon dir, be OK, anvi ki ou pa'n start ou loto, pa'n al pli devan, ou'n koz laverite, mon pou fer ou en faver. Mon pou pran ou, nou pou anmenn ou dan lakour. Se lonnekte. Ou konnen, kwa ki fer, mon dir ou en zafer, mon dir ou en keksoz. Ou konnen tou lotel i pare pour peye pour zot bann konsiltan vini. You name the sum, zot pou peye. A ki fer ki en lotel i pa pe ale al peye, al rod en GOP pour fer son, ou konnen, konmsi zot krwar pour dir Club Med ti pli vomye fer sa dimoun antre klandestinman, sali son repitasyon ki al peye. The problem is, i tro konplike, i pa kapab fer. So guys, annou pa asize blanm Club Med, annou tir nou gouvernman lo holiday. Ale al met an ord sa bann keksoz ki, akoz i pou kontinyen. Akoz mwan, mon en konsiltan, mon bezwen fer vini, mon annan travay pour mwan fer, big money, big business, tou pe koze. Mon pou pran the risk, mon pa kapab fer sa bann dimoun, akoz mon bezwen fer medical test. Akoz sa bann dimoun parey mon dir zot. Now for now. Zot bann dimoun, zot annan zot louvraz, zot pe fer zot. Parfwa ou ganny zot just in a space of time, mon kapab vini la. You see what I mean? So gouvernman pa annan problenm avek li. Me selman kan ou pe dir gouvernman. I annan problenm administratif. Le mot de la fin. Problenm administratif. Annou, Club Med i pare pour peye, selman nou pe dir Club Med annan problenm. Se nou ki annan problenm avek li. En minis ou pa kapab sorti laba anba, mon ganny sa, mon louvraz, ou a vin dir mwan. Mon fer mon louvraz, byen ou a dir mwan non. Nou annan problenm. Be si nou kontinyen koumsa. Egzakteman, nou annan problenm, se gouvernman. Si nou kontinyen koumsa, be annou retourn one party state. OK. Kot mon konnen ki mon sipoze fer, apre, ou pa les mwan fer, apre mon ki annan tor, mon ki annan problenm. Dakor. Be, OK, ser bann partisipan, nou'n ariv a lafen nou progranm Lopinyon. Fodre espere ki sa in enteres zot, sa trwa size tanto. E mon remersye Raoul, mersi Raoul pour vini. Fodre espere mon pa'n koz en pe tro bokou ozordi swar, akoz lot fwa mon ti ganny akize konmkwa, lot fwa mon ti ganny akize konmkwa mon koz en pe tro bokou. Non, non. Svetlana, mersi bokou pour vini. Renoff, mersi osi pour vini. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv donk, parey mon dir, alafen sa progranm, e mon donn zot randevou a la prosenn fwa. Bonswar.